Ei hoda no hobe, onnyay no hobe, Tripitokko olode nyay, nyay sagor. Tripitokko olode bhante hoide nyay sagor, nyay hoda sulibo de, onnyay hoda no sulibo de. Gurinei, judi ba guribo thok, obabot thok. Ar hi nang mona hona obab no lage. Dhoni dhon lage ta mona hona. Kaje progga darai jone jone hi nang hoide buddhiman obo. Iye darai ai, bhabona darai ai, bhabona darai proggaban buddhiman obo de. Trishna hoi guri guri thebo. Aje ar ekkan hoido. Dan dere dere dere, sahi lobo sitto, trishna lobo, hoi jai ai. Te hi nang hoide, dan darai bhog sompotti lab oi. Oi ai bhog sompotti pelo. Te obade, obade judi hi nang hoide, paniye, sure, omonusso, okal mrittu ole, okale moron ole, ta to se dhon no thei jebo. Se dhon he, ta se puripunno thebatte ajibon tar jotokkon baji thai ayu, tale tar hi nang hoide, oi sil ora poribo. Silor darai ayu sompotti, sastro sompotti, aroggo sompotti, sastro sompotti, orthat dirgho ayu guri te hi nang hoide baji thebo, nirogi guri, te je bhog sompotti, je dan gosse, je bhog sompotti peye, sini te hi nang hoide ajibon, sini hi nang hoide hono iye hoi no jebo, agune, paniye, sure, omonusso, opriyojone, te sini bhog guri jei paribo. Ta nadin pudin, ta amolo bhog guri jei paribo. Hoi no obo de ar. Ui silun. Silor darai bhog sompotti, ayu sompotti, sastro sompotti, aroggo sompotti lab oide. Te haje, ese bhabe, te haje bhabonar darai ui progga sompotti, jone jone buddhiman, gyanoban obode aide, je buddhi loi, je gyan loi, tar moddhe margo pot, margo pottan, orthat dukko mukti pottan te, te onusilon guri paribo, upolobdhi guri paribo, sei pottan te suk obode. Sei pot hi? Ui Sotapatti margo, Sotapatti phol, Sokridagami margo o phol, Onagami margo o phol, Arahatto margo obo, sari margo, sari phol. Ete ikko pele, tar pore phol jiro phu je uri diye. Aje no pele, asole denang alebo. Tale bhikkhu ok, sramon ok, suddo silban ok, pani uri bichen ni. Dene jade bangedi jebo, bangedi jade dene jebo, denang alebo. Pattol thik rai no paribo. Ni pattol thik no paribo de, undi goro, undi piji, undi goro, undi. To Sotapatti ole, ta denang no paribo, soja jebo de. Ei se hitte sari bai tar bondo, sari bai bondo. Ei se tijjok, tijjok hur, pedo hur, norok hur. Iyeni dhorile, dhorile, te silun pani gore diye ai. Ar hotte bhante hotte dhon, jos puriyani, dhon puriyani, iye samanyo jot kinchit matro. Sroddhe bonane hoide. Jos puriyani, dhon puriyani, iyeni jos kinchit poriman, samanyo poriman, kintu progga puriyani ole ekkore odho tole, odho tole jabo. Sari bai, tijjok, pret, osur, norok. Ei iyeni ja puribo. Sini ole ohoro dukko, ohoro dukko. Hoi Buddho amol, hoi Buddho amol tha pore, hoi lokkho bojor, hoi hajar bojor, sini tha pore lok, hono puri sima nei. Ode iye to phande hoide, dhorine pabore, dhorine, oi sini pale, rajere sini pale pare, oi manobor dukke gyan dara sikko. Makkecche jemon hina satto satri hina ore gyan de, lega pora gyan de. Ei amar ei je dukko, oi sari aji sotto gyan, oi dukko sotto, oi somudoy sotto, oi niro sotto, oi margo sotto, dukko sotto, ei je duk jonmo jora bedi moto hoto bor ami jonmo mrittu, jonmo mrittu, jonmo mrittu hoyong. Ami to sitte bana ei jonmo. Hoto ami onadi kal porjonto ami ei je songsarot bobo songsarot hoto dangor jonmo, hoto raja, hoto montri, ek somoy elong, bile elong, morot elong, Chakraborti raja elong, sorgot jeye, Bangalo jeye, ei ami guritte ai, kormo onusare, sigon oi, dangor oi, nije omor oi nije, sristi guritte ai. Mongol omongol, suk duk nije moddhe sristi oide, nije moddhe utponno oide. Sorgo jatiyo ta hormo loi, norok jatiyo ta hormo loi. Nirban jatiyo ta hormo loi. Te mane oi nirban sitto, nirban obodi. Nirban sitto, nirban obodi. Ei nirban training, nirban sikke bole. Nirban upodes palon goro. Buddho je upodes di, nirban sikke, nirban training, ei ekkan mane tulona oide. Ei je hotte, jos puriyani, dhon puriyani, iyeni jot kinchit poriman. Samanyo poriman, kintu progga puriyani ole ekkore odho tole, ekkore nimnoman, ekkore ar sari upai, ar sidu ar hara ude no pare de ar, se holo. To jai hok, ami sei sonjogo guribo, sitto pore ei je ama Buddho dhormo, khoma moitri, ohingsa bani dhormo, moitri dhormo, doya dhormo, dhormo, iyan sine je ekkana silun, jiddur paro ekkana ajol, ajol, main olode adi, adi sil. Te silun thik pele do, te na sitto tar somanisto obo, ekagrota obo, ekagrota sitto loi, iyen kusol, iyen okusol, iyen bhalo, iyen mondo. Oi panit jemon poriskar panit 6 foot oleyo, ek manuj oleyo dege, maj hangara tolan dege, poriskar ole. Te jodi pani jodi gola ole, gola jukto ole, ek adu, iya, ek dui oleyo se no degebo tola. Ei ama sitto oyo, ei bajjik, ei je rup ros loi sob gondo loi, ponchom niboron loi, mane goda, mane abrito. Dakke de ai. Dakke de, dakke de, no degidi. Kusol okusol, bhalo mondo, hon jani no pari de. Iye obe. Ete bhalo no hoi na. Ogyan bosoto koto onyen, koto bhul, koto golot, koto oporad guri jai, koto porisoy. Ogyan bosoto. Ei je tumi nole bhul, ban je siyan, iye, se chikitsa goro, se chikitsa gorile tumi suchikitsa gorile tumi se bhulo bai goro. Se jodi bai no gorle, bhul gorot je oi, se bhul jodi bai no gorle, ajibon se bhul gorot se jebo. Ei je ogyane bosoto koto bhul, koto onyen, koto oporad, koto doj gore, kono porisoy oi, onyen, ogyanotto mane ogyan no janede, oggota. Orthat sari arjo sotto sombonde oggota. Purichitto somottho niti somottho oggota de. Oggota de. Ami iyan onitto, siyan ami nitto. Se ami nitto. Ei se somottho oggota de. Iyan dukko, mile morot dukko, sugi manuccho dukko, dugi, dukko manuccho hade dukko be. Dugi manuccho hade dukko be. Sugi manuccho dukko, hade dukko, jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko. Trishnai dukko de. Lobh dede, moho dukko dede. Lobhe dose moho dukko dede. Jonmo jonmo jora bedi ini dukko de pare, ei jonmo noi di. Oto jonmot ami jonmo or mrittu je sini aro pher, bortomane pher, ei je gorom, ei je goromot sini, goromo duk, thanda duk. Gorom, otit gorom duk moron, otit thanda duk moron. Manuj, ei chittobo sonchol oi, sebede. Te haje ei manuj hotte gyan dada sikkok. Dukko sotto, dukko sotto gyato ona, somudaya sotto tyag gorana, ei je somudaya sotto trishna pap ai. Mone mone pap utpotti oi di. Somudaya sotto, somudaya ja ja utponno oi, mono moddhe okusol, sini mane somudaya. Somudaya sotto tyag goro, orthat trishna. Te nirod sotto protyokko goro, dukko je nirod oi, nirod age, siyan tumi soyong protyokko goro, ami protyokko guri no obo, ami hoile no obo, tomattun siyan protyokko gora poribo. Te aro margo sotto, se loge margo sotto gothon goro, jati margo te, jati margo te, margo to rasta, pot. Taga sebar pot no age na, nibban jebar pot age. Te nibban jebar hi pot age? Ui ajjo sei margo, margo pot. Daga jemon, Sirang jemon jebar pot age, ui nibban jebar pot age, hi pot? Dan sil bhabona pot, ajjo sei margo pot. Te se ajjo sei margo pot no solile tole nibban posi pabo. Tale ajjo sei margo pot jodi no ole, tale no posi pabo. Oi, aro mitti sisti bhante hoide, mitti sisti bile. Agachchoi madi jiddur durotto, mitti dristi bile siddur durotto, nibban dur, nibban dur. Oi agachchan loi ar madiyan jiddur durotto, oi manuccho, mitti dristi manuccho, oi nibban bile siddur durotto. Sober hoto durotto, hoto jonmo ami guri, muri, ei jonmo mrittu sombonde gyan ole, ei jonmo mrittu dure udi ai. Hoto jonmo, hoto jonmo, hoto jonmo, hoto dukko. Ei se tara inole ui pottan, mukti pottan oi de, ei je karagarottun hoto, songsar karagarottun hoto mui them bondi obostai them. Trishna karagarot, songsar karagarot.